Filcowe kapelusze spadają nam z głów, a płaszcze muszkieterów lecą na wieszaki, jak na szubienice. Oddajcie te nasze łachmany teatrom, tam zagrają jak należy, a my jak gondolierzy, z jednego brzegu na drugi, odprowadzamy zawsze kogoś, lecz nie siebie do celu. Dzienniki urywają się na tych wyznaniach i strychy są już dziwnie puste, ale wciąż czuję w wąwozach żył, jak zaklęte krainy w tych leśnych światach czekają na szyfru otwarcie. Stare skrzynie już trzeszczą jak trumny o północy. Dziś kończy się szkoła i rowery są gotowe, rozgrzane, naoliwione, jak uda kariatyd podtrzymujących ekstazę. Patrz uważnie, jak czek zmienia się w czyn. Obietnice dane pocieszycielkom palą odpowiedzialnością. Bo już nie dotyk, już nie pocałunek, lecz coś innego, jakiś skarb pomiędzy. Tylko wróć, nawet bez pieniędzy, szepcze słodko. Czyżby już tak daleko to zaszło? Teraz lub nigdy, towarzysze. Teraz lub nigdy, towarzysze. Kiedy tylko zdamy te egzaminy, kiedy wyrwiemy te dyplomy z księgi świętej edukacji, kiedy będziemy najlepsi pouczonej adoracji, kiedy i wreszcie jak podmuch wiatru w dusznej scenerii, ptaki zrywające się do lotu, kurtyna czerni odsłaniająca błękit i koła projektora rozpędzające przygodę do szaleństwa. Niewysłane marzenia skrywane tak długo pod poduszką, niewysłane plany do wielkiego wuja, co pod wąsem dobrotliwie się uśmiecha, by wykpić realność i dorosłość. Szczątki popioły, mity i anioły, chmury kurzu spod kół, niczym rydwany duchów śpieszą nam z pomocą. Z chrypą w głosie, z błyskiem wokół, wołamy coraz głośniej. Nasze pociągi, rowery i statki ruszają przez tą dżunglę. Oto kondukt na wielką orkiestrę. Znajdziemy to miejsce. Uwierz mi, znajdziemy. Iglica wskazuje grotę pod czarnym kamieniem, gdzie znajduje się skrzynia, gdzie są ukryte nasze szklane wspomnienia. Tu, gdzie idziesz, my jechaliśmy przed laty. Chorągwie naszych turniejów powiewają jak nigdy dotąd. Zmieszani w powietrzu muskamy twoje lica, jak najlepsze kolońskie wody. Nigdy nie ustawaj, jak telewiz i kochanek. Idź i słuchaj naszych głosów. Idź naszą przygodą. Tam, gdzie stanęliśmy, wyważ to próchno z oczu. I co, kochane PS, pstro? Och!